cum in Italiam perficisceretur, Caesar servium galbum, cum legione duregima, et parte equitatus in antuates vere gros serinosque misit, qui a finibus alabergum et lecule manu et flumine rodano ad summa salpis pertinent. Causa mitendi fuit, quod iter par Alpes, quam magno cum periculo magnisque cum portoris mercatores ire consuerunt, patafiri velebat. Huic permissit, si opus esse arbitretur, ut in is locis legionem himandi causa conlocaret. Galba, secundis aliquot prolis factis, castelliscum pluribus eorum expugnatis, missi sedum undique legatis subsidibusque datis, et pace facta, constituit cohortes duas in atuatibus conlocare, et ipse cum reliquis eos legiones cohortibus in vico veregrorum, qui appellatur octorurus iamare, qui vicus positus in valle non magia diecta planitie altissimis montibus undique contenetur. Cum hic in duas partes flumine duderetur, alterum partem eius vici Gallis sediamandum concessit, alterum vacum ab his relictam cohortibus attribuit, eum locum vallo fossaqui menivit. Cum in dies hibernorum cum plures transissent, frumentumque eo comportarius isset, subito per exploratores certior factus est, ex ea parte vici, cum Gallis concesserat, omnes noctu discessisse, montesque qui impenderent a maxima multitudinis et enorm et veregrorum teneri. Id aliquote causis acciderat, ut subito Galli belli renovandi legionisque opprimendae consilium caperent. Primum, quod legionem neque eam plenissimam detractis cohortibus duabus et cum pluribus singilatim, qui commeatus petendi causa missi erant, absentibus propter paucitatem despiciebant. Tum etiam, quod propter iniquitatem loci, cum ipsi ex montibus in vallem decurrerent et tela coicerent, ne primum quidem impetum suum posse susteneri existam abant. Ace debat quod suos ab se liberos abstractos obsrum nomine dolebant, et Romanos non solebet iterum causa, sed etiam perpetuae possessiones culmina Alpium occupare conari, et ea loca finitem ae provincia adiungere sibi persuasum habebant. Is nuntiis acceptis Galba, cum neque opus hibernorum unitionesque plene essent perfectae, neque de frumento reliquoque comiatus satis esset provisum, quod deditione facta obseribusque acceptis, nil de bello temendum existam aurat, consilio caleriter convocato sententias exquirere quaepit. Quo in consilio, cum tantum repentini periculi praeter opinionem accedisset, acam omnia fere superiora loca multitudine armatorum completa conspicerendur, neque subsidio veniri, neque comiatus supportari interclusis itineribus possent, prope iam desperata salute non nulla eus modi sententiae dicebantur, ut imperimentis relictis eruptione facta, istem itineribus quibus eo pervenissent ad salutem contenderent. Maiori tamen parti placuit, hoc reservator extremum casum consilio, interim reio entum experiri et castra defendere. Brevis spatio interreacto, vixut iis rebus, quas constituissent collocandis atque administrandis tempus daretur, hostes ex omnibus partibus signo dato decurrere, laperes caesa qui nualum coecere. Nostri primo integris viribus portiter propugnare, neque ullum flustra telum ex loco superiore mittere, et quae cumque pars castrorum nudata defensoribus premi videbatur, eo accurrere ad auxilium ferre, sed hoc superari, quod diuturnitate pugnae hostes defessi proelio excedebant, ali integris viribus succedebant, quarum rerum a nostris propter paucitatem viri nihil poterat, ac non modo defesso ex pugna excedendi, sed ne saucio quid meus loci hubi constituerat reliquendi ac sui recipiendi facultas dabatur. Cum iam amplius horis sex contenentur pugnaretur, ac non solum vires, sed etiam tele nostros deficerent,
atque hostes acrius instarent languorioribusque nostris svalum scindere, et fossas complere coi pissent. Resque esset iam ad extremum perducta casum, Publius Sextius Baculus, primi pili centurio, quem nervico prolio cum pluribus confectum vulneribus diximus, et item Gaius solus senus, tribunus militum, vir et consilii magni et virtutis, ad galbam accurrunt, atque unam esse spem salutis docent, si eruptione facta extremum auxilium experidentur. Itaque convocatis centurionibus calerter milites certiores facit, Paulis per intermitterent proilum ac tantum moratela misse exciperent, seque ex labore reficerent, post datus signo ex castris erumperent, atque omnem spem solutus in virtute ponerent. Quod iussi sunt faciunt, ac subito omnibus portis eruptione facta, neque cognos scendi quid fieret, neque sui colligendi hostibus facultatem relinquunt. Ita commutata fortuna, eos qui in spem potendiorum castrorum venerant, undique circumventus intercipiunt, et ex hominum milibus amplius triginta, quem numerum barbarorum ad castreo inisse constabat, plus tertia parte interfecta reliquos per terretos in fugam queciunt, ac ne in locis quidem superioribus consistere patiuntur. Sic omnibus hostium copiis fusis, armisque exutis, sei intramunitiones suas recipiunt. Quo prolio facto, quod saepius fortunam temptare galba nolebat, atque alios in hiberna consilio venisse meminerat, aliis soccurrisse rebus videbat, maxime frumenti comiatusque in opia permotus, post rodie, omnibus eius vici areficiis incensis, in provinciam reverti contendit, ac nullo hoste prohibente, aut iter demorante in columem legionem in Antvatis, inde in Lobroges perduxit dibique amavit. Is rebus gestis, cum omnibus de causis, Caesar paccatum Galliam existemaret, superatis Belgis, expulsis Germanis, victis in Alpibus Sedunis, atque ite inita hieme in Illyricum profectus esset, quod eas quoque nationes adire, et regiones cognoscere volebat, subitum bellum in Gallia coortum est. Eius belli haec fuit causa. Publius Crassus Arlescens cum legione septima, proximus Mariocenum in andibus iamabat, is, quod in his locis in opia frumenti erat, praefectos tribunosque militum complures infinitemas civitatis frumenti causa dimisit, quo in numero est Titus Terracidius missus in Isuius, Marcus Trebius Gallus in Coriosoletes, Quintus Velanius cum Titus Sidio in Venetos. Huius est civitatis longe amplissima auctoritas, omnes orae maritimae regionum earum, quod et navis habent Veneti plurimas, quibus in Britanniam navigare consuerunt, et scientia atque ussu rerum nauticarum ceteros antecedunt, et in magno impetu maris atque aperto paucis portibus interiectis, quos tenent ipsi omnes fere, qui eum mari viti consuerunt habent vecti Galles. Ab his fit initium retinendis Silii atque Velanii, quod per eos suos e obsides, quos Crasso dedissent, recuperaturos existamabant, horum auctoritate finitimi adducti, ut sunt Gallorum subita et repentina consilia, eadem de causa Trebium Terracidium quae retinent, et caleriter missis legatis per suos principes inter se coniurant, nihil nisi communi consilio acturos, eiundemque omnes fortunae exitum essilaturos, reliquasque civitates sollicitunt, ut in ea libertate, quam a maioribus acceperent permanere, quam Romanorum servitotem perferre malint. Omni ora meritema celeriter ad suum sententem perducta, communem legationem ad publium crassum mittunt. Si velit suos recuperare, obsere sibi remittat. Quibus de rebus Caesara Crasso certior factus,
quod ipse aberet longius, naves interim longas edificari in flumine ligri, quod influit in oceanum, remiges ex provincia institui, nautas gubernatoresque comparari iubet. Is rebus caleriter administratis ipse, cum primum per anni tempus potuit, ad exerctum contendit. Veneti reliquaeque etum civitatis cognito caesaris adventu cartiores facti, simil quod quantum in se facnus ad missis sent intellegebant. Legatus, quod nomen ad omnes nationes sanctum in violatumque semper fuisset, retentus ab se, et in vinculo coniectus, pro magnitudine periculi bellum parare, et maxime acquaer usum navium pertinent providere institut, hoc maiore spe, quod multum natura loci confidebant. Velestria esse itinere conquissa aestuaris, navigationem peditam propter inscientiam locorum, paucitatemque portum sciebant. Neque nostros exercitus propter in opium frumenti diutius apud se morari posse confidebant. Acciam ut omnia contra opinionem acciderent, tamen se plurimum navibus posse, cum Romanus neque ullam facultatem habere navium, neque orum locorum ubi bellum gesturies ent vada portus insulas nuisse, ac longe aliam esse navigationem in concluso mari, atque in vastismo atque apertissimo oceano perspiciebant. Is inetis consiliis opera muniunt, frumenta ex agris in opera comportant, naves in Venetiam ubi caesarem primum bellum gesturum constabat, quam plurimas possunt cogunt. Socios sibi adit bellum hossismos lexovius namnates ambidiatus morinos dieblentes menapios adsciscunt. Auxilia ex Britannia, quae contra eas regionis posset est, arcessunt. Erant hae difficultates belli gerendi, quas supra ostendimus, sed tamen multa caesarem adit bellum incitabant. Injuria retentorem equitum Romanorum, rebellio facta post deditionem, defectio dati subsidibus, tot civitatum coniuratio, in primis ne ac parte neglecta reliquae nationis virum lecere arbitrarentur. Itaque cum intellegeret omnes fere Gallos novis rebus studeri, et ad bellum mobiliter celeriterque excitari, omnes autem homines natura libertatis studere, et conditionem servitutis sodisse, prius quam plures civitatis conspirarent, partiendum sibi ac latius distribuendum exercitum putavit. Itaque titum labienum legatum in Treuros, qui proximi flumini Rhenos sunt, cum equitatum mitit. Huic mandat, Remus reliquosque belgas adiat, at quin officio conteniat, Germanosque, be auxilio a Belgis arcesiti dicabantur, si pervim navibus flumem transire conentur, prohibeat. Publium crassum, cum cohortibus legionariis duodecim, magnum numero equitatus, in Aquitanem proficisci iubet, ne axis nationibus auxilia in Galliam mittantur, ac tantae nationes coniungantur. Quintum titurium Sabinum legatum, cum legionibus tribus in Venelos, corius soletis, lexoiosque mitit, qui eam manum distinendam curet. Decumum brutum adolescendum, classi galacisque navibus, quas ex pictonibus et santonis reliquisque paccatis regionibus convenire usurat, praeficit et cum primum possit in Venetos proficisci iubet. Ipse eo pedestribus copiis contendit. Erant eos modi feris situs opidorum, ut posita in extremis linguris, promontoriisque, neque peribus aditum haberent, cum ex altos e aestus incita visset, quod bis accidit semper horarum duodecim spatio, neque navibus, quod rursus minuente aestu naves invadis ad flictarendur, et utraque re opidorum oppugnatio imperiabatur. Ac si quando magnitudine operis forte superati,
extruso mari agre ac molibus, atque his operi monibus ad aequatis, suis fortunis de sperare coeperant, madnu numero navium ad pulso, cuius reis summam facultatem hebebant, omnia sua deportabant, seque in proxima opida recipiebant. Ibi se rursus istem opportunitatibus loci defendebant. Haec eo facilius magnam part maestatis faciebant, quod nostrae naves tempestatibus detenebantur. Summaque erat vasto atque aperto mari, magnis aestibus raris ac prope nullis portibus difficultas navigandi. Namque ipsorum naves ad hunc modum factae hermetaeque erunt, carinae aliquanto planiores quam nostrarum navium, quo facilius vada ac decessum aestus excipere possent. Prorae admirum erectae, atque item pupis, ad magnitudinem fluctum tempestatumque accommodatae. Naves totae factae ex robri, ad quam visvem et contumeliam perferendum. Transtrex pedalibus in altitudinem trabibus, quon fixa clavis ferris digiti pollicis crassitudine. Ancorae profunibus ferris catenis revinctae, pelles proelis salutaeque tenuiter confectae, aesive propter in opiam lini ad eus usus insciendium, sive eo, quod est magis veris simile, quod tantas tempestates oceni, tantosque impetus ventorum susteneri, ac tanta honora navium regi velis non satiscomere posse arbitrabandur. Cum his navibus nostrae classi eos modi congressus erat, ut una celeritate et pulsu remorum praestaret, reliqua pro loci natura, pro vi tempestatum illis essent aptiora et accommodatiora. Neque enim is nostrae rostro nocere poterant, tante in iis erat firmaturum, neque propter altitudinem facile telum adigabatur, et eadem de causa minus commode copulis contenebantur. Ac edebat ut cum saevire ventus coepisset et saevento dedissent, et tempestatem ferrent facilius et invadis consisterent tutius, et ab aestu relicta in nihil saxe et cautes timerent. Quorum rerum omnium nostris navibus casus erat extimescendus. Cum pluribus expugnatis opedis Caesar, ubi ente lexit frustra tantum laborem summi neque hostium fugam captis opedis reprimi neque is noceri posse, statuit expectandum classem. Quae ubi convenit, ac primum ab hostibus vice est, circeter ducentae vigenti naves eorum paratissimae, atque omni genere armorum ornatissimae profectae exportu nostris adversae constituerunt, neque satis brutum, qui classi praerat, vel tribunis militum centurionibusque, quibus singulae naves erant attributae, constabat quid agerent aut quam rationem pugnae insisterent. Rostro enim noceri non posse cognoverant. Turribus autem excitatis tamen has altituro pupium ex barbaris navibus superabat, ut neque ex inferiore locus satis combre tele erigi possent, et missa a Gallis gravius accederent. Une erat magno usui res praeparata a nostris, falces preacuta incerta et fixaeque longuris, non ab simili forma muralium falcium, iscum funes qui antemnas ad malos destinabant comprehensi adductique erunt, navigio remis incitato praerumpebantur. Quibus ab scisis antemnae necessario concedebant, ut cum omnis Gallicis navibus spes in velis armamentisque consisteret, ise reptis omnis usus navium uno tempri reperetur. Relicum erat certamen positum in virtute, qua nostri milites faciles superabant, atque eo magis quod in conspectu Caesaris, atque omnis exercitus res gerebatur, ut nullum Paulo fortius factum latere posset. Omnes enim colles ac loca superiora, unde erat propinquus despectus in mare, ab exercitu tenebantur. Dei actis ut diximus antemnis,
singulas binae acternae naves circumsteterant, midetes summavi transcenderien hostium naves contendebunt. Quod postquam barbari fieri adverterunt, expugnatis cum pluribus navibus, cum ei rei nullum reperiretur auxilium, fugas solutem petere contenderunt. Acciam conversis in iem partem navibus, quo ventus ferebat, tanta subito malacia ac tranquillitas extitit, ut se ex loco movere non possent. Quaequidem res ad negotium conficiendum maximae fuit opportunitati, nam singulas nostri consectati expugnaverunt, ut per paucae ex omni numero noctis interventu ad terram pervenirent, cum ab hora fere quarta usque ad soles occasum pugnaretur. Quo prolio bellum enatorum totiusque orae maritimae confectum est, nam cum omnis juventus, omnes etiam graviores aetatis, in quibus aliquid consilii aut dignitatis fuit eo convenerant, tum navium quod ubique fuerat in unum locum coegerant. Cubus amissis reliqui, neque quos se reciperent, neque quam admodum opera defenderent habebunt. Itaque se suaque omnia Caesari dediderunt, in quos eo gravius Caesar indicandum statuit, quod diligentius in reliquum tempus a barbaris ius legatorum conservaretur, itaque omni senatu necato, reliquos sub corona vendidit. Dum haec in Venetis geruntur, Quintus Titurius Sabinus cum iis copiis, quas a Caesare ceperat, in fines venellorum pervenit. His praerat viridvix, ac summam imperii tenebat dearum omnium civitatum quae defecerant, ex quibus exercitum magnasque copias coegerat, atque his paucis diebus aulerci eburoices exoique. Senatus suo interfecto, quod auctores belli esse nolebant, portas clauserunt seque cum viridvice conjunxerunt. Magnaque praeterea multituro undique ex Gallia perditorum hominum latronumque convenerat, quos spes praedandi studiumque bellandi ab agricultura et quotidiano labore revocabat. Sabinus idoneo omnibus rebus loco castris sese tenebat, cum viridvix contra eum duorum milium spatio concedisset, quotidieque productis copiis pugnandi potestatem facedit, utiam non solum hostibus in contemptionem Sabinus veniret, sed etiam nostrorum miditum vocibus non nihil carparedur, tantamque opinionem timoris praebuit, utiam ad valum costrorum hostes accedere auderent, id ea de causa faciebat, quod cum tanta multitudine hostium, praesertum eo absente qui summam imperii tenerit, nisi aequo loco, aut opportunitate aliquad data legato demicandum non existum habet. Ac confirmata opinione timoris idonium quendam hominem et callidum delegit, Gallum, ex iis quos auxilii causa secum habebat, huic magnis praemis policitationibusque persuadet, uti ad hostes transiat, et quid fieri velit educit, qui ubi pro perfuga reus venit, timorum Romanorum proponet, quibus angustiis ipse Caesar a Venetis primatur docet, neque longius abesse quin proxima noctis Sabinus clamex castris exercitum educat, et ad Caesarem auxilii ferendi causa proficiscatur. Quod ubi auditum est, conclamant omnes occasionem negotii bene gerendi amittendam non esse, ad castre irio portere. Multae res ad hoc consilium Gallos hortabantur, superiorum dierum Sabini cunctatio, perfugae confirmatio, in opia cibariorum, cui rei, parum diligenter ab iis erat provisum, spes venetici beni, et quod fere libenter homines id quod volunt credunt. Is rebus adducti non prius viridvicem reliquosque duces ex concilio dimittunt, quam ab is sit concessum arma uti capiant, et ad castra contendant. Quare conces alaiti, ut explorata victoria,
sarmentis virgultisque collectis, quibus fossas Romanorum compleant, ad castra pergunt. Locus erat castrorum editus, et Paulatim abimo acclivis cerciter passus mille. Huc magno cursu contenderunt, ut quam minimum spati ad se colligendos armandosque Romanis daretur, ex animatique pervenerunt. Sabinus suos hortatus cupientibus signum dat. Impeditis hostibus propterea quae ferebant honora, subito duabus portis eruptionem firi iubet. Factum est opportunitate loci. Ostium inscientia ac defatigatione, virtute militum et superiorum pugnarum exercitatione, ut ne unum quidem nostrorem impetum ferent, ac statim terga verterent. Quos imperitos integris viribus milites nostri consecuti, magnum numerum eorum occiderunt. Reliquos equites consectati paucos, qui ex fuga evaserant, reliquerunt. Sic uno tempore, et de navali pugna Sabinus, et de Sabini victoria Caesar, est certior factus, civitatesque omnes estatim titurio dediderunt. Nam ut ad bella suscipienda gallorum alecer ac promptus est animus, sic mollis ac minime resistens ad calamitates ferendas mens eorum est. Eorum fere tempore Publius Crassus, cum in Aquitaniam pervenisset, quae pars, ut ante dictum est, et regionum latitudine et multitudine hominum, tertia pars Galliae est ais demanda, cum intellegeret in is locis sibi bellum gerendum, ubi paucis ante annis, Lucius Valerius Praeconius legatus exercitu pulso interfectus esset, atque unde Lucius Manlius proconsul impedimentis amissis profugisset, non mediocrem sibi diligentiam adhibendum intellegebant. It aquae re frumentaria provisa, auxiliis equitatuque comparato, multis praeterea viris fortibus Toloset, Carcassonne, Narbonne, quae sunt civitates Galliae provinciae finitimae, ex his regionibus nominatum evocatis, in sotiatium fines exercitum introduxit. Cuius adventu cognito, sotiates magnis copiis coactis, equitatuque, quo plurumum valebant, in tenere agman nostrum adorti primum equestre proelium commiserunt, deinde equitatus sua pulso, atque in sequentibus nostris subito perestres copias, quas in convale in insidiis conlocaverant, ostinderunt. I nostros disiectos adorti proelium renovarunt. Pugnatum est Dio atque acretur, cum sotiates superioribus victoriis freti in sua virtute totius Aquitaniae salutem positam putarent, nostri autem quid sine imperatore, sine requis legionibus adlescentulo duce, efficere possent perspici cuperent, tandem confecti vulneribus hostes terga verterunt. Quorum magno numero interfecto, Crassus ex itinere oppidum sotiatium oppugnare coipit, quibus fortiter resistentibus vini astu resque egit. Illi alias eruptione temptata, alias coniculis ad agrem veniasque actis, cuius reis sunt longe peritissimi Aquitani, propterea quod multis locis apodeos aerariae sectoraeque sunt, ubi diligentia nostrorem nihillis rebus profici posse intellexerunt, legatos ad crassum mittunt seque in deditionem ut recipiat petunt. Quare imbetrata, armetradere iussi faciunt, atque eam rem omnium nostrorem intentis animis alia ex parte oppidi adiatunus, qui summam imperii tenebat, cum sexcentis devotis, quos illi soldurios appellant, quorum haec est condicio, ut omnibus inuita comedis una, commis fruantur, quorum se amicitiae dediderent, siquid his peruim accidat, aut iundum casum una ferunt, aut sibi mortem consciscant. Neque ad huc hominum memoria repertus est quisquam qui, eunder fecto, cuius se amicitiae devovisset, mortem recusaret. Quod
Cum his adiutunus eruptionem facere conatus, clamore habea parte munitiones sublato, cum ad arma milites concurrissent, vehementerque ibi pugnatum esset, repulsus in opidum tamen uti eadem deditiones condicione uteretur a crasso impetravit. Armis subseribusque acceptis, crassus in fines vocatium et terusatium profectus est. Tum vero barbari commodi, quod opidum et natura logi, et manum munitum paucis diebus, cubus eu entum erat expugnatum cognoverant, legatus quoque versum dimitere, conjurare, obsedes intercedare, copias parare coiperunt. Metuntur etiam reas civitatis legati quae sunt ceteriores Hispaniae finitimae Aquitaniae, in de auxilio ducesque arces suntur. Quorum adventu magna cum auctoritate, et magna cum hominum multitudine bellum gerere quanantur. Duces vero hi deleguntur qui una cum quinto sertorium, omnes annos furant summamque scientem rei militaris habere existem abandur. Hi consuetudine populi Romani loca capri, castrum uniri, comiatibus nostros intercludere institunt. Quod ubi crassus edem advertit, suas copias propter exiguitatem non facere diduci, hostem et vagari, et vias obsidere, et castris satis praesidi relinquere, obeam causam minus commode, frumentum comiatumque sibi supportari, in dies hostium numenum augeri, non cunctandum existem avit quin pugna decertaret. Ac re ad consilium delata, ubi omnes sidem sentire intelexit, posterum diem pugnae constituit. Prima luce productis omnibus copiis duplici acie instituta, auxiliis in mediam aciem coniectis, quid hostes consilii caperent expectabat. Illi, et si propter multitudinem, et veterem belli gloriam, paucitatemque nostrorum se tuto dimicaturus existem abant. Tamen tutius esse arbiterabantur, obsessi suis, comeatu interclusus, in vulnere victoria potiri, et si propter in opium rei frumentareae Romani sere cepre coipissent, impeditos in agmene et subsarcenis in firmiore animo ad oriri cogatabant. Hoc consilio probato abducibus, productis Romanorum copiis, se castris tenebant. Hac re perspecta crassus, cum sua cunctatione atque opinione temoris hostes nostros milites alacriores ad pugnandum efficissent, atque omnium voces audirentur expectari diutius non oportere quin ad castra iretur, cohortatus suos omnibus copientibus ad hostium castra contendit. Ibi cum alii fossas complerent, ali multis telis coniactis defensores vallo munitionibusque depellerent, auxiliaresque, cubus ad pudnam non multum crassus confidebat. Lapidibus telisque subministrandis, et ad agrem caespitibus comportandis, speciem atque opinionem pugnantium praeberent, cum item ab hostibus constanter, hac non timere pugnaretur, telaque ex loco superiore missa, non frustra cederent. Equites curcumitis hostium castris crasso renundiavirunt, non eadem esse diligentia abdecum mana porta castra munita, facilemque aditum habere. Crassus equitum praefectus cohortatus, ut magnis primis policitationibusque suos excitarent, quid firi velet ostendit. Illi, ut erat imperatum, eductis iis cohortibus, quae praesidio castris relictae intritae ab labore erant, et longiore tenere circumductis, ne ex hostium castris conspici possent, omnium oculis mentibusque ad pugnam intentis scellere terrareas quas diximus munitiones pervenerunt, atque his prorutis prius in hostium castris constiterunt, quam plane ab his videri, aut quid rei gereretur cognosci posset. Tum vero, clamor, ab mea parte aurito nostri redente gratis viribus, quod plerumque in spe victoriae accidere consuevit, acrius impugnare coiperunt. Hostis undique circumventi, desperatis omnibus rebus se per munitiones deicere,
et fuga absolutum peteri contenderunt. Quos equitatus sepertissimis campis consectatus ex mirium quinquagenta numero, quae ex Aquitania Cantabrisque convenisse constabat, vix quarta parte relicta multa noctes in castra recepit. Hac audit apudna, maxima pars Aquitaniae esse crasso dedidit, obsidesque ultra misit. Quo in numero fuerunt Tarbelli, Bigerriones, Petiani, Vocatis, Tarussatis, Salussatis, Gattis, Auscigerumnis, Bussatis, Cogossatis, paucae ultimae nationis anni tempri confisae, quod hiem suberat, id facere neglegserunt. Eodem fere tempore Caesar, et si prope exacta ia maestas erat. Tamen, quod omni Gallia peccata morni maniapique superant, qui in armis essent, neque eum unquam legatos de pace mississant, arbitratus id bellum caleriter confici posse heu exercitum duxit, qui longe alia ratione, ac reliqui Galli bellum gerere coiperunt. Nam quod intelligebant maximas nationis, quae prolio contendissent, pulsa superatasque esse, continentesque silvas ac poludes habebant, eos se suaque omnia condolerunt. Ad quarum minitium siloarum cum Caesar pervenisset, castraque munire instituisset, neque hostis interim visus esset, dispersis in opere nostris, subito ex omnibus partibus siloae evoluerunt, et in nostros impetum fecerunt. Nostri caleriter arma caeperunt, eosque in siloas repulerunt, et cum pluribus interfectis longius impeditioribus locis secuti paucos ex suis deperdiderunt. Reliquis de inceps diebus Caesar siloas caedere instituit, et nequis in ermibus imprudentibusque militibus ab lateri impetus firi posset, omnem meam materiam, quae erat Caesa conversam ad hostem collocabat, et provalo ad utrumque latus extruebat. Incredible celeritate magnos spatio paucis diebus confectu, cum iam pecus atque extrema imperimenta a nostris tenerentur, ipsi densioris siloas peterunt, eius modis sunt tempestatis consecutae, uti opus necessario intermitteretur et continuation imbrium diutius sub pellibus midetes contineri non possent. Itaque vastatis omnibus eor magris, vicis edificisque incensis, Caesar exercitum reduxit, et in aulercis lexoisque, reliquisitum civitatibus quae proxime bellum fecerant, in Hibernis conlocavit.